La traición no llegó con el filo de un cuchillo, ni con el estruendo de un disparo, sino con el silencio de su propia hermana. Ximena la había guiado hasta ese paraje de rocas y mezquites bajo el sol inclemente de Sonora, y allí, sin una palabra, la entregó. Itzel vio la mano de su hermana, esa misma mano con la que habían compartido juegos de niñas, aceptar un pequeño saco de monedas de plata de un hombre cuyo rostro era una máscara de polvo y crueldad. Un grito se ahogó tras la tela áspera que le amordazó la boca, un sonido que solo escuchó el desierto. Sus ojos, enormes y oscuros, absorbieron la escena, rompiendo su alma antes de que cualquier violencia tocara su cuerpo. En ese instante su fe en el honor familiar y la obediencia se hizo polvo. Su vida, tal y como la conocía, dejó de existir para siempre. Si esta historia toca tu corazón, dime desde dónde la escuchas. Era la hija menor, una sombra que se deslizaba por los pasillos de una hacienda, que había conocido tiempos mejores. Itzel, con sus 19 años, llevaba el luto de una madre que apenas recordaba, y la indiferencia de un padre que solo la veía como un eco de su hermana mayor, Ximena. Su orfandad no era solo de sangre, sino de afecto, un vacío que la había moldeado en una criatura silenciosa y dócil, enseñándole a confundir la obediencia con el amor. Creció creyendo que el honor familiar era un santuario y la virtud, su único patrimonio. Sus manos, encallecidas por el trabajo doméstico que le era impuesto, delataban la mentira de su linaje. Cada día, pulía la plata de la familia sin saber que un día, unas cuantas monedas de ese mismo metal, sellarían su destino en el desierto. Su belleza, era una promesa terrenal y frágil, como una flor del desierto que teme al sol. La piel pálida, casi translúcida, hablaba de una vida recluida entre muros de adobe, lejos de la inclemencia del mundo exterior que ahora la marcaba. Sus ojos, enormes y oscuros, no eran ventanas al alma, sino pozos profundos donde se ahogaban el miedo y un anhelo secreto de ser vista, de ser elegida por algo más que el deber. Antes de la traición, sus dedos se aferraban a las cuentas de un rosario gastado, un talismán de un catolicismo devoto que le prometía protección divina a cambio de su misión. Ahora esas mismas manos aprendían a buscar agua entre las rocas, a sentir la aspereza de la tierra que era su única compañera, su única verdad, en un mundo donde la fe se había vuelto ceniza. Vivía en un pueblo polvoriento en la frontera entre Sonora y Arizona, una tierra de nadie suspendida en la década de 1880. Era un lugar de silencios sepulcrales y horizontes infinitos, donde la ley era un rumor lejano, y el poder real lo ejercían los caciques y el miedo a los apaches. El clima social, opresivo y asfixiante, medía a las mujeres por su pureza y a los hombres por sus hectáreas. Para esa sociedad, Itzel era una pieza invisible pero necesaria. Una futura esposa de conveniencia destinada a un matrimonio que salvara las apariencias de una familia en decadencia. El desierto que rodeaba el pueblo no era solo un paisaje, sino un espejo de su vacío interior. Un presagio de la brutalidad que se escondía bajo la superficie de la vida cotidiana y que pronto la reclamaría. El pueblo era una herida abierta bajo el sol, una cicatriz de adobe y polvo donde el silencio pesaba más que cualquier grito. El calor se adhería a las paredes, ondulando sobre los techos de teja, y haciendo que el aire fuera espeso, difícil de respirar. No había risas de niños ni música que escapara de las cantinas, solo el zumbido de las moscas y el crujido ocasional de una carreta lejana. Las miradas eran el verdadero lenguaje del lugar. Desde detrás de las ventanas enrejadas, los ojos de las mujeres seguían cada sombra, cada movimiento extraño, juzgando sin palabras. Los hombres, agrupados en los portales, callaban cuando alguien ajeno se acercaba, sus sombreros calados ocultando rostros impasibles. Para ellos, la historia de Itzel ya estaba escrita, un cuento de deshonra que se susurraba en las penumbras para asustar a las hijas desobedientes. La hacienda de su padre se había convertido en un mausoleo. Los pasillos, antes familiares, ahora resonaban con el eco de su ausencia, un espacio frío y rígido donde el honor era una armadura vacía. Su padre, un espectro encerrado en su despacho, había elegido el olvido como única respuesta, borrando su nombre de la memoria familiar. Mientras, la élite del pueblo, con sus ropas oscuras y sus rosarios de plata, celebraba la astucia de Ximena. Asistían a misa con devoción impostada, susurrando alabanzas a la familia que había sabido purgar su mancha. El paisaje que rodeaba el pueblo reforzaba este aislamiento. Las montañas dentadas en el horizonte no eran una promesa de libertad,
sino los muros de una prisión a cielo abierto. Un recordatorio constante de que para una mujer como ella, el mundo terminaba donde empezaba el desierto. Fue una tarde de sol vertical, cuando el aire mismo parecía temblar sobre la tierra agrietada. Ximena había hablado de una fiebre repentina del padre, de unas hierbas raras que solo crecían entre las rocas, más allá de los últimos corrales. Itzel la siguió sin dudar, con la canasta de mimbre en el brazo, su sombra alargándose junto a la de su hermana como una sola. Confiaba. Siempre había confiado. El camino se hizo áspero, dejando atrás el adobe del pueblo para adentrarse en un laberinto de mezquites y piedras calientes. Fue allí, en el silencio roto solo por el zumbido de los insectos, donde los vio. Eran 3 hombres, surgidos de la nada, sus rostros cubiertos por el polvo y la indiferencia. Itzel se detuvo, el corazón encogido, buscando la mano de su hermana, pero Ximena permaneció inmóvil, su perfil recortado contra el cielo blanco. El hombre del centro, el de la cicatriz en la mejilla, extendió una bolsa de cuero que tintineó con un sonido metálico, obsceno, y entonces, Itzel lo vio. Vio la mano de Ximena, esa mano que había trenzado su cabello de niña, moverse con una lentitud deliberada, casi ceremonial, hasta tomar las monedas. No hubo una palabra, ni una mirada de disculpa, solo el gesto. El mundo se detuvo en ese instante. El aire se vació de sus pulmones mientras unas manos ásperas la aferraban. Una tela sucia y maloliente le llenaba la boca, ahogando un grito que nació y murió en su garganta. La arrastraron por el suelo polvoriento, las piedras rasgando su vestido, sus ojos fijos en la figura de su hermana, que se hacía más y más pequeña, una estatua de sal en medio del desierto. Los bandidos la abandonaron al amanecer, dejándola atada a un saguaro seco, un despojo inútil bajo un cielo que empezaba a arder. Su vestido estaba hecho jirones, su piel marcada por la tierra y la violencia. El mundo se había reducido al zumbido de las moscas y a la sed que le rajaba los labios. Y entonces apareció. No como un salvador, sino como otra pesadilla nacida del desierto. Era una sombra que se movía sin sonido, un hombre cuya piel era del color de la arcilla cocida, y cuyos ojos oscuros como la obsidiana, no reflejaban nada. Tizoc no la encontró por azar, seguía el rastro de aquellos hombres, los mismos que habían matado a su hermano de sangre por un puñado de rifles viejos. Su rescate no fue un acto de piedad, sino de eficiencia letal. Un cuchillo brilló, un cuerpo cayó. Para Itzel, era solo el cambio de un monstruo por otro. El silencio que siguió fue más aterrador que los gritos. Estaban solos, 2 enemigos naturales unidos por la violencia ajena. Él la miró, y en su rostro no había compasión, solo el reconocimiento frío de una pieza ajena en su mundo. Para Tizoc, ella era una *Yori*, una mujer blanca, el símbolo de la plaga que había arrasado a su gente. Le cortó las ataduras con un gesto brusco, indiferente. Pero cuando sus ojos se encontraron con los de ella, vio algo más allá de la raza. Vio la misma grieta, la misma herida de una traición que envenena el alma. Escuchó su relato entrecortado, palabras rotas sobre una hermana, y unas monedas de plata. Y en ese instante, el abismo entre ellos se estrechó. En su lengua, la que guardaba el eco de su tribu masacrada, pronunció un juramento sordo. Un pacto de sangre y honor que ella no entendió, pero que selló sus destinos. Los primeros días fueron una guerra silenciosa librada contra el desierto y entre ellos mismos. El sol era un enemigo implacable. La sed, una tortura constante. Tizoc se movía con una economía de gestos que la excluía, enseñándole lo esencial sin una palabra de más. Le mostró cómo encontrar agua siguiendo el vuelo de las aves, cómo arrancar las espinas de un nopal sin desgarrarse la piel. Sus manos, antes acostumbradas a la seda y la plata, sangraban al recoger leña seca. Él la observaba con una dureza que no era crueldad, sino la ley de su mundo. «No sirves», le dijo una tarde, no con desprecio, sino con la constatación de un hecho. Ella no respondió, solo apretó la mandíbula, y al día siguiente sus manos volvieron a sangrar pero no se detuvo. Las noches traían los fantasmas. Itzel se despertaba con el eco de su propio grito ahogado, el cuerpo empapado en un sudor frío que la helaba hasta los huesos. Veía el rostro de Ximena, la mano extendida, las monedas. Tizoc, sentado junto a las brasas moribundas de la hoguera, nunca se volvía. Su quietud era una pared, pero una que escuchaba. Una madrugada,
tras una pesadilla especialmente violenta, él dejó a su lado una raíz amarga. Muerde. Ahuyenta los malos sueños. Fue todo lo que dijo antes de desaparecer en la penumbra. Ella la mordió, y el sabor terroso la ancló al presente, a la tierra dura bajo su espalda. Él no ofrecía consuelo, sino herramientas. Y ella por primera vez entendió que en aquel mundo, eso era una forma de piedad. La transformación fue lenta, tejida con gestos minúsculos que apenas rompían la superficie del silencio. Un día, mientras él afilaba su cuchillo, ella le remendó una rotura en su camisa de piel, con un hilo que arrancó de su propio vestido andrajoso. Él no agradeció, pero al día siguiente, dejó junto a ella, una flor púrpura del desierto, una de esas que nacen milagrosamente entre las rocas más secas. Ella la guardó entre las páginas rotas de su memoria. Otra tarde, mientras caminaban, él se detuvo y señaló unas huellas en la arena. Coyotes. 2, susurró. La estaba incluyendo en su percepción del mundo, enseñándole a leer el lenguaje secreto de la tierra. Ya no era solo una carga, sino una aprendiz. Una sombra que empezaba a tener su propia forma. El abismo entre ellos comenzó a cerrarse la noche en que compartieron el fuego no como extraños sino como cómplices. Una tormenta de arena los obligó a refugiarse en una pequeña cueva. Un espacio tan reducido que sus cuerpos casi se rozaban. El viento aullaba fuera, un lamento que parecía arrastrar todas las penas del mundo. En la penumbra, iluminados por el baile de una llama débil, él le habló de su clan perdido, de los nombres que ya solo él recordaba. Ella, a su vez, le confesó el peso del honor familiar, esa jaula invisible, que la había asfixiado desde niña. Las palabras eran escasas, rotas, pero en esa oscuridad compartida, sus soledades se reconocieron. Él le tocó la mano, no para consolarla, sino para sentir la cicatriz de una quemadura, un gesto que decía, «Yo también estoy marcado». La piel pálida, esa que había vivido recluida tras muros de adobe, se había entregado al sol. Ya no era una porcelana frágil, sino un lienzo curtido, del color de la tierra al atardecer. Sus manos, que primero sangraron y luego se llenaron de callos, ahora se movían con la destreza de quien conoce el peso de una herramienta y el filo de una piedra. El vestido de señorita, hecho jirones, fue reemplazado por prendas de piel que Tizoc le había enseñado a curtir, piezas que no hablaban de su linaje, sino de su resistencia. Su postura cambió. La espalda, antes encorvada por la sumisión, se irguió, y sus pasos dejaron de ser un murmullo para convertirse en una afirmación sobre el polvo. El rosario había desaparecido, y en su cuello colgaba una piedra turquesa, un fragmento de cielo sólido. Una mañana, fue ella quien lo despertó con un gesto seco. Señaló el horizonte, donde una columna de polvo se alzaba, delatando el paso de jinetes. Semanas atrás, habría sido el pánico. Ahora, en sus ojos, solo había cálculo. Soldados. Se mueven rápido, hacia el sur, dijo, su voz tan serena como el aire del amanecer. Tizoc asintió, no con la condescendencia de un maestro, sino con el respeto de un igual. Ya no era la *Yori* que había que proteger, sino los ojos que veían lo que él a veces pasaba por alto. Él le entregó uno de sus cuchillos, no como un regalo, sino como una responsabilidad. Ella lo aceptó, sintiendo el peso frío del acero en su palma, y por primera vez no vio un arma ajena, sino una extensión de su propia voluntad. El día de la boda de Jimena llegó con el repique de campanas, que no sonaba a júbilo, sino a sentencia. El pueblo entero, vestido con sus mejores galas de luto y piedad, se congregaba en la iglesia, un hormiguero de susurros y miradas furtivas. Fue entonces cuando aparecieron. No como fantasmas, sino como una verdad ineludible. Tizoc se detuvo en el umbral, una silueta recortada contra la luz blanca del exterior, su presencia un insulto silencioso a todo lo que aquel lugar sagrado representaba. Dentro, Itzel comenzó a caminar por el pasillo central. El murmullo se ahogó en un silencio denso, sepulcral. Cada paso suyo sobre las baldosas de piedra era un martillazo contra la hipocresía. Ya no era la niña de vestido de lino, era una mujer forjada en el desierto, su piel y sus ropas un mapa de su supervivencia. Llegó al altar, un espacio que la había visto rezar de rodillas, y que ahora la veía erguirse como una diosa vengativa. Sus ojos encontraron los de Ximena, cuyo rostro se había vuelto una máscara de cera bajo el velo de novia. La voz de Itzel cuando habló,
No fue un grito sino un eco del viento del desierto, clara y cortante. No acusó, relató. La tarde, las rocas, la mano que aceptó la plata. Y entonces, de un bolsillo de su ropa de piel, sacó una pequeña bolsa de cuero. La arrojó a los pies de su hermana. El sonido de las monedas al desparramarse sobre la piedra fue obsceno, definitivo. Brillaron bajo la luz de los vitrales, 30 piezas de plata que compraron un alma y destruyeron una familia. El velo de la piedad se rasgó, y la verdad quedó expuesta, desnuda y brutal. El silencio que cayó sobre la iglesia fue más pesado que la piedra de sus muros. Nadie se movió. Las monedas de plata, esparcidas a los pies de la novia, eran 30 espejos diminutos que reflejaban la ruina. Ximena no gritó, no lloró. Su rostro se quebró desde dentro, una muñeca de porcelana rota por una verdad demasiado pesada. El padre por primera vez vio a su hija perdida, y en ella, el reflejo de su propia cobardía. Itzel no esperó su juicio ni su perdón. Dio media vuelta, la espalda recta, y caminó hacia la salida, su paso firme y sereno. Al llegar al umbral, donde Tizoc la esperaba como una sombra paciente, no miró atrás. Cruzó la puerta y entró de nuevo en la luz cegadora del desierto, dejando que la oscuridad de la iglesia se tragara para siempre su pasado. A veces, todo lo que alguien necesita es una historia como esta. Si lo sientes, compártela con quien la necesite. No volvieron la vista atrás. El pueblo, con sus campanas ahora mudas y sus secretos expuestos, se fue encogiendo a sus espaldas hasta ser una cicatriz más en la tierra reseca. Caminaban juntos, no como un hombre y una mujer, sino como dos soberanos de un reino sin fronteras. El desierto, que una vez fue la tumba de su inocencia, era ahora la cuna de su libertad. Sus sombras se alargaban sobre la arena, entrelazándose en el polvo dorado del atardecer. Él le ofreció su mano y ella la tomó, un pacto sellado sin palabras, una promesa de un horizonte compartido. Se adentraron en la inmensidad, dos figuras solitarias que habían encontrado su nación en el otro, caminando hacia un futuro incierto pero suyo, bajo un cielo tan infinito y brutal como su propia voluntad. El desierto los acogió sin juicio, su vasto silencio un bálsamo para heridas que las palabras jamás podrían sanar. Ella miró la mano de él sosteniendo la suya, la piel de un guerrero y la de una dama ya indistinguibles, marcadas por el mismo sol, por el mismo polvo. En los ojos de Tizoc, no vio el reflejo de la niña que había sido, sino el horizonte sin fin de la mujer que había elegido ser. Su honra ya no estaba en un apellido ni en un trozo de tierra, sino en la callada fortaleza de ese paso compartido, un idioma mudo que solo ellos entendían. El mundo a sus espaldas se desvaneció, un recuerdo de fuego y piedra. Solo quedaba la verdad de la tierra bajo sus pies. ¿Y tú? En un mundo que te exige elegir un bando, ¿tendrías el valor de construir el tuyo propio?